Oh. It showing on your face. What happen, TikTokers? Morning. Hello, morning, Royal Crazies. What, when I look for my phone? Unu miss mi? Unu miss unu nice queen? Howard, to God be the glory. Great things he has done. Anna Construction, good morning. Good to God be the glory. Great things he has done. And give us the victory again and again. Praise the Lord, praise the Lord, let the world hear his voice. Unu see mi face a come down. Praise the Lord, mi nice, see? Mi just bathe and wash mi face, unu see it? Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, comes to the Father, to Jesus, my love, and give us the victory again and again. Hello, TikTokers, morning. The Queen is here. Blessed love. Hallelujah, hallelujah. I'm so glad to tell. Hallelujah, hallelujah. With my soul is well. Hallelujah. Two somebody mi have on TikTok. Why, poor man. It's hate people. Anyway, right, Crazy. Unu over here some morning. The order of the day today is Girl Power Wednesday, and I'm gonna go live with Little Links. Morning, 'cause you know the children are the future. It's Grandma, Grandma Queening. The lady weh name Beat and, what she name? Beat and Teach. Yuh seh Queenie, yuh never call mi name. Queenie, mi never call yuh name. Then yuh seh Queenie, yuh use mi as example. So yuh said some good things, some bad things, and some indirect things. 'Cause inna one a yuh video yuh a done mi, and then yuh seh yuh never call mi name. But by yuh saying Queenie, marriage, obviously, yuh never, yuh seh a nuh mi alone name Queenie, but Beat and, what she teach and preach. To God be the glory, great things he has done. Yuh seh mi a look clout. Because nothing nah gwaan fi mi. Yeah, that was it. What are your definition of nothing that's going on for me? I don't understand and I refuse to accept that because I've got life. And when yuh seh nothing nah gwaan fi mi, I'm lost. Weh nah gwaan fi mi? Mi pussy clean and bloodclaat fat and mi still a double tap. Mi mouth twist up but mi still a speak. And mi still can seh crazy. Seh yes, 'cause mi blessed. So what are your definitions? So even though yuh seh yuh a big mi up and Queenie, no, a nuh yuh mi a talk, Girl Power, yuh still a seh nothing nah gwaan fi mi. Nuh need fi look no bloodclaat clout off a nobody. Mi natural, mi free flow. And mi nuh stage nothing, 'cause mi bloodclaat self can't trust myself. 'Cause the same mouth weh seh yes, come back, come seh no for all of us. But it's when you can accept that, yuh know, mi did seh no, I'm go back go seh yes, it's life and it's humanity. So don't compete with me and then tell mi, a nuh mi yuh did a talk, then yuh seh yuh nuh call mi name, and then yuh seh yuh a use mi as example. Make your mind up, darling dear. Yuh be indirect and yuh was being sarcastic because yuh a yuh look clout off a mi. Because yuh seh yuh nuh know mi, but yet still, yuh get up and use Queenie as an example, as I heard out of your own mouth. But then yuh seh yuh never call mi name. Then yuh seh a one different Queenie. But point is, I am the queen on the scene. On the internet, married pon the internet with all of the disgrace and the embarrassment and the drama. And mi still stand firm. So yuh mean nothing nah gwaan fi mi, lady? What are your definition of nothing that's going on for me? Because mi nuh come pon internet come act like mi life perfect. Mi life nuh bloodclaat perfect. I'm a ill and gully ride it and still proud of anything. All things, many things. Yuh understand? It's life. Life morning. A who this a tell mi morning? Today a Girl Power Wednesday. Mi nuh understand when she seh nothing nah gwaan fi mi. I find that rude. That's rather rude and insulting, as yuh said. Oh, Queenie, yuh give mi some good points and then after yuh a go tell mi Wah unu over yah so a gwaan wid? It's a morning. Unu gwaan over Instagram, please and thanks. If unu waan see mi, go over Instagram. I don't wish to continue this here. I can't manage both of you at the same time. One man to mi goodie. Dat a do it. Mek a gyal step to mi. If she bad, she must waan end up inna body bag. Mi nuh trouble, mi nuh trouble, not a body. And mi nuh walk wid mi goodie pon mi forehead. Gyal a run down mi husband queer. And when yuh check it, she a wear dirty baggy. Dem life. Yuh a tell mi bout mi a look clout offa yuh, miss, so yuh nuh know mi. Miss, everybody know Queenie. From wi deh pon internet. If yuh nuh know mi, yuh niece know mi, yuh neighbor know mi, yuh cousin know mi, yuh father-in-law know mi, yuh sister-in-law, yuh work colleagues, yuh schoolmate, and it goes on and on. Okay? So don't be, what the word? Sarcastic. 'Cause a England mi live as much as, it nuh matter where yuh live. Up a England, bless up yuh nice clean self, mi bredda. Queenie gangster. Oh, yuh cyaan mek people turn yuh inna idiot so, gyal. Listen to di bloodclaat video good now. A yuh alone name Queenie? Jesus Christ, Almighty God. How would I know that it's not me alone know Queenie when I put myself first in everything? Now, this woman a talk bout Queenie and talk bout England. Mi did a go pick one next Queenie and seh a dem. So, when mi react to your video now, this is weh yuh a tell mi seh mi mek people a turn mi inna, a yuh a turn mi inna idiot. Teach and preach. A yuh a turn mi inna idiot and mi a show yuh seh mi a nuh idiot. 'Cause mi see di underlying of what you're doing and what you're saying. My name is popular and trending and I'm the rage, reigning queen, and that's a fact. Naturally. So by you saying Queenie, people a go seh, a Queenie. Nobody nah go hesitate seh a one next Queenie. All a wi woman a queen. Weh yuh a tell mi seh? TikTok now, yuh mek mi bloodclaat start bawl. Queenie, stop tek yuh son stuff. Bloodclaat idiot no, gyal. Yuh hear mi call yuh name Queenie gangster? A yuh a How yuh mean if mi hear yuh call yuh name? Mi name Queenie, lady. Yuh call mi name. Alone name Queenie. Tell mi seh a nuh mi alone name Queenie. I will accept that. But I am the fucking queen. Weh all weh know mi, mi a go think a mi too. And unu a go think a mi too, but talk. If yuh nuh bloodclaat idiot. Rapper crapper. Mi number a London, Canada, 519-494-1684. That video was not for Lady Gangster, Miss Queenie. That video is not for her. Okay. So Queenie nuh bawl a bloodclaat. Thank you. It's not for me. That's in one of your video 'cause yuh done three. Yuh cyaan tell mi nuh fi bawl, lady. Yuh see yuh thick and yuh skin thick, a dem colour people dem mi like. Yuh see yuh complexion as a strong black woman, a dem complexion dem mi like. Mi nah knock yuh, yuh seh girl power, but yuh still seh some knocking things. Go on and let her listen. And tek yuhself turn a bloodclaat idiot. A yuh alone name Queenie? Eh? Queenie, hold yuhself and stop mek yuhself be a bloodclaat magic idiot inna bloodclaat di world. Yuh come like a some big old idiot. Dem call cry. Yuh It take one big old idiot to know another big old bloodclaat idiot. Two old grey bloodclaat idiot. Talk, lady. Know mi? Mi know yuh. Eh? Fucking Queenie, mi know yuh, yuh know mi. Nothing nuh go so, a fake bloodclaat. What yuh mean if mi know yuh? Yes, I fucking know you because I see a video of you saying Queenie from up a England. And then yuh seh yuh use mi as example, 'cause mi a go find the next video. So you're contradicting me or yourself, madam. That yuh mek people dem bloodclaat pull out yuh too much. Yuh nuh have no sense, my girl. Yuh a big woman, but yuh nuh have no sense. Stop that. Stop it for once and for all. The video is not for you. Mi love and respect yuh, Queenie. Thank you. Nice, clean self. I hope somebody share this video, make it go viral. Make it, yuh get it, wow, Queenie. The video is not. Mi never do a bloodclaat video and ask it fi go viral, meme, scheme or bloodclaat lame. My video dem natural. Mi nuh beg nobody fi no viral. Unu ask mi who a look bloodclaat clout, no man, mek wi talk it out. 'Cause a your words mi a work with, yuh know. Sweetheart, I love you. Bless up yourself. Bless up yourself too. Teach and teach. Alright, that a one video. Wait, no, man. Wait a lady, mi nuh done, 'cause it's three video, three a mi lucky number. Which one this now? I get no clout off of me. I was using you as an example how you are doing well in England. Yuh hear that? She nah look no clout off of mi. She was using me as a example. Mi want unu hear fi unu self, 'cause she seh she nuh know mi. Queenie, mi nuh know yuh. Off of me. I was using you as an example how you are doing well in England. And people deh a England. Stick a whole heap a pin. Why would you use me as an example? Queenie indirectly speak, and then seh unu pay mi. Unu married, how long unu tek fi married? Which other Queenie deh pon internet weh nobody know about? Pon internet weh yuh come from as a spiritual woman. Then mi a go see now, your client owe you as a spiritual woman, and yuh come pon internet come seh that, darling. I appreciate it, seh it's not me, yeah, whatever yuh a do it. That nuh mek no sense. So that mean to seh you are not professional. Because a nuh pon di internet yuh did work di obeah, do di spiritual something, whatever yuh do, fi mek di Queenie, di next Queenie, owe yuh. So why yuh come pon internet come talk it? Mek wi talk now, man. Dem seh that nothing nah gwaan fi dem. I was just using you as example. Be careful of your mouth, Queenie, and listen carefully. Queenie, even somebody inna di background will tell yuh seh mi nuh call yuh name and yuh deh act like that. You're a Mi nuh listen to nobody. Mi mek mi decision off a mi. All when mi sit down and unu gi mi 100 advice, and mi tek piece a pint, quarter pint, three quarter pint, and mek it be one full pint, mi still go back and put myself first. So it doesn't matter what someone say in the background, my dear. Teach and preach. So let's teach and preach, 'cause today is Girl Power Wednesday. And mi know mi very intelligent. As ignorant and dark, as stupid as yuh think mi is. Mek mi teach now, baby. Mek mi hear back question. Disgrace. Wait there, man. Mi nah go nowhere with unu, sir. Wait there, man. Oh, Queenie, calm down. Sure, mi all get nervous. Yuh nuh inna mi, I believe. Mi nah go nowhere with unu. Tell yuh seh mi nuh call yuh name and yuh deh act like that. Wait there now. You're a big disgrace. Mi nah go nowhere with unu, sir. Yuh nuh inna mi, I believe. You're a big woman, mi a 68. That you're a big disgrace. Mi nah bully. Queenie, even somebody inna di background will tell yuh seh mi nuh call yuh name and yuh deh act like that. Yeah, that part deh mi waan get. So mi, Queenie, now, if yuh sit inna account, beat and teach, weh 30 people deh, and di 30 a dem name Queenie, beat and teach, and yuh hold down yuh head a sleep or tek a nap, and yuh hear dem seh, "Queenie," yuh nah go jump up and be alert. So yuh now, a go seh yuh use mi as example. Come pon internet, weh people all over di world come seh, "Queenie, unu pay mi, mi Queenie up a England." A gwaan with whatever yuh said, and then a go seh unu come pay mi. Memba, unu come pay mi mi money, and obeah, and spiritual working, and wedding, and pay money, and so wait dem. Mi nah go jump and alert and seh a mi, so true somebody inna di background tell mi, press button, Queenie seh, it's not me, mi fi seh not mi, baby, mi nuh work so, lady. And that's why mi live so long. Thank God yuh a 68, mi a 53, I hope mi live till 68 like yuh onwards. Big up yuhself, beat and teach. Mek mi listen to yuh again. You're a big disgrace. Mi nah go nowhere with unu, sir. Yuh nuh inna mi, I believe. You're a big woman, mi a 68. Yuh a 53. Keep calm, Queenie, and listen to the video again, once and for all. Be careful. So tell mi now. Yuh know seh this woman a contradict herself. Yuh nuh inna mi league and all a weh yuh a seh. But a yuh come use Queenie as example, as yuh said. So that's the power of the Queen, my dear. Yuh haffi use mi as example. Why yuh never use yuhself as example, baby? Yuh ever see mi a use none a bloodclaat unu as example? It's more than when mi road and a talk and a vent. Mi just seh mi mind and move on. Unu nuh suck bloodclaat mi out no more. Unu nuh see mi jaw suck in enough. Mek mi listen more. No, yuh disrespect mi, 'cause I don't know you. I never do nothing for you. Queenie Gangster, please listen to the video good. Queenie, yuh see how mi a beg yuh, and everybody know seh mi mouth nuh nice, no. And mi terrible nuh bloodclaat. Yuh hear? Mi nuh see blue cloud like a unu, mi see black cloud. Be careful of your mouth. Again, once and for all. Di whole a wi see bloodclaat black cloud, black, blue, sometime di blue, di sky grey, sometime it orange, sometime it have purple looking like lilac. Di whole a wi see dark bloodclaat cloud, Lady Cat. Everything come wid light and dark. Mi a look clout? Mi a mi own clout, lady. Nuh come see mi pon bloodclaat this so much in years. Before Instagram, before nuff a unu know bout bloodclaat Instagram, mi deh pon this a whole a. None a bloodclaat unu cyaan tek mi off a this. Go look clout. Nothing a gwaan fi mi, something a gwaan fi mi woman, cause mi have life. Yuh rude. Yuh a send message, but yuh a apologize, but at di same time yuh a insult mi. Yuh think mi tek bloodclaat insult fi invitation? And mi name bulla pon mi, weh dem seh, put it, write yuh name pon bulla. Shamba. Wah happen? Di plane a mek noise, so mi stop di lady. Oh, yuh deh deh so. Full of your mouth again, once and for all. It's not, the video is not for you. I warn you, I want somebody to send this video to you. It's a bloodclaat, be careful. Yuh be careful. Yuh be pussy rat, bumbo bloodclaat careful, woman. That hour. Nothing nah gwaan fi yuh now, yuh deh look clout fi pull out mi. Eh? Gyal, gwaan yah. Yuh know from when mi a hide from internet? And mi still pass by now and then. Mi nah look no clout off a yuh, baby. Mi a mi own clout. That hour. Nothing nah gwaan fi yuh now, yuh deh look clout. Careful of your mouth again, once and for all. It's not, the video is not for you. I warn you, I want somebody to send this video to you. It's a bloodclaat, be careful of your mouth and how yuh talk. Because yuh must feel seh yuh a one queen inna di world. That hour. Nothing nah gwaan fi yuh now, yuh deh look clout fi pull out mi. Eh? Gyal, gwaan yah, man. Big woman, gwaan before mi deal wid yuh nice to bloodclaat. Cause mi nuh see yuh, mi nuh know yuh, gyal. Mi nuh work fi people like a unu. Yuh have too much problem. Keep moving. Keep it moving, yuh hear mi? Di whole a wi have di same period, girl. Pussy and problem. No clout off a mi. I was using you as an example how you are doing well in England. And people deh a England, deh seh deh nothing nah gwaan fi dem. I was just using you as example. Be careful of your mouth, Queenie, and listen carefully. Queenie, even somebody inna di background will tell yuh seh mi nuh call yuh name and yuh deh act like that. You're a big disgrace. Mi nah go nowhere wid unu so. Yuh nuh inna mi. Mi everything, lady. Mi a nuh just disgrace alone. Mi love every bloodclaat thing bout mi. Mi done tell yuh already, a mi pussy mek mi want people pay. Stop threaten mi, but be careful, man. Mi nuh tek that likkle something just sound. It just sound, ooh, creepy. Be careful. What, lady? Lady, mi never know yuh until mi get di video, darling. And that's God Almighty truth. So when yuh seh yuh nuh know mi, ask who doesn't know who. I don't know you, and that's a fact. Mi nuh know her. Mi nuh browse. So if somebody never send it to mi phone yesterday morning or whichever man, mi wouldn't know di lady. And from that, every minute yuh just a tear mi pussy rassclaat. How much grey hair yuh want pon yuh pussy? Fi just have yuh teeth and nip out mi grey hair from mi whole front. Love mi woman. Disrespect me, 'cause I don't know you. I never do nothing for you. Queenie Gangster, please listen to the video good. Queenie, yuh see how mi a beg yuh, and everybody know seh mi mouth nuh nice, no. And mi terrible, no bloodclaat. Yuh hear? Mi nuh see blue cloud like a unu, mi see black cloud. Mi nuh business if yuh want terrible, lady. When yuh come over here inna competition, leave mi, man. It's not. The video is not for you. You lying. I warn you, I want You're a fucking lying bitch. What the fuck you lying for? You know you come sarcastically and manipulate the world like how much bloodclaat people a do. Unu fake nuh bloodclaat, nuff a bloodclaat, unu. Every minute unu deh pon arm, leg, shoulder, foot, butthole, nose hole, arm, bloodclaat, arm and leg. Unu gweh, man. Wah happen, Queenie stop cuss though. Anyway, today a Girl Power Wednesday. So mi a go live with likkle links later. But di woman go out with her contradicting self. Like she think mi a bloodclaat done. Oh, lady. Alright, everything a gwaan fi yuh. Woman, di way mi grow rassclaat. Yuh never hear dem ask mi how poor mi was when Anthony Miller ask mi how poor mi was, and mi seh, "Bad, bad poor. Bad, bad poor." Lady, not no face, bloodclaat. Mi leave mi alone. Mi a hot gyal, top gyal, never a flop gyal. Mi want tour di world. My gyal dem waan see mi fi double tap. Leave mi alone. The 6th of October, I go mek 2 year my daughter pass away. And mi a release my pain song. Pain, pain, life is pain, Queenie. Yuh nah go. A dat mi a wonder too. She waan fi friend yuh. She rude. Memba mi sensitive even though mi rough, yuh know. Yes, so mi haffi protect myself from words. Words are very powerful. And if yuh let yuh guard down, somebody can distract yuh and conquer yuh. No. Mi is a warrior. Yeah, when mi see di obeah something, mi seh, kinda liberty. Oh, spiritual, spiritual. None a bloodclaat, none a spiritual more than my life. So mi spiritual out my life. And I put none a spirituality over my one. Mi and God spiritual. Yeah. So di ting set. Who is the woman? Yuh know, she come from Canada. Memba seh di internet have all kind of people have character, yuh know. Let mi tell yuh di difference with mi. All kind of people have character, innit? The world is a place like this now where internet can bring out everything, many things. So like all who a nuh foundation, like myself, from Instagram just come out, di crave for weh dem is. Everybody a go have all different kind of contents. Now, and everybody is freestyle like mi, weh mi can get up, lie down inna di grass, put two a di grass inna mi ears to tickle mi, and laugh and enjoy myself, and find mi entertaining. So, majority of di people haffi trouble mi, Queenie. 'Cause mi always over deh, everybody a class mi. So all when yuh nuh come straightforward and seh, Queenie, if yuh a go tell people seh unu fi pay mi, and look pon Queenie dem up a foreign and Queenie a live, whatever yuh seh a foreign, yuh listen to it right there and then yuh pinch mi, woman. And mi pinch yuh back now, yuh a go tell mi this, that, or not, not. Woman, leave mi alone, yeah? A who this? Mi see video dem, mi get dem this morning. And then she a seh she nuh trouble mi. Blessed love, Queenie. How are you? I'm fine. Wow, mi ear nice, see? Where are you? Thank you, love. Good. I'm just healing you up. I haven't been online. I just wanted to reach out and tell you that I still love you. Thank you. And to check on you. How are you? Thank you. I'm good, you know. Girl Power Wednesday. Thanks for checking in, okay? Yeah, man. I'm in the Uber, I'm in my Lyft, and I'm still thinking of you. Bless up yourself and all your followers. Pray for me, darling. Mwah. Thank you. I will pray for you. Blessed love, Queen Ways, everyone. All right, you treat them nice. Thank you. All right, thank you. Blessed love. All right, yeah. Bye. Blessed love, nice lady. Empress, Empress. She kinda look like mi, don't. Empress, Empress. To God be the glory. Great things he has done. Di woman a lie tell mi seh nothing nah gwaan fi mi. Lady, what's your definition of nothing not going on? What is when something going on for you? All dem likkle rude something deh. Who is this round face? Yes, she have good vibes, though. My mouth dry. Nice lady. All right, somebody else come talk to me. Bumboclaat, Ready, yuh deh? Ready, boy. Morning, Ready. Hello, mi whole heap a friend dem. Hi, Pixie. Hello, everybody weh mi nuh memba dem name. Love you all. All right, mek mi tell unu something now. Unu don't worry about mi. I'm all right. Yuh understand mi? Mi have good health. Mi have energy. Mi have appetite. Mi have life. Mi don't have England right now, but it's right here I'm supposed to be. Okay? Thank you. Stay healthy and safe. I will. Yeah. Listen, I don't know, come over here, come mek no mischief. Good morning from New York. I am happy that you're doing well. Thank you. I'm happy too. When yuh back a England. Yuh nuh hear mi seh, man, when mi reach, mi reach. Yeah, glow though, auntie, a true mi wash mi face with red soap name Carbolic a while ago. And bathe. So what happen? Mi good man, mi inna good. Why di lady still deh pon mi something? She nah come off. Queenie mek mi day every day. Dat a do it. Dat a do it. Everywhere mi go, dem just a shout out, do it, do it, do it. One man to mi, once you're breathing, you have it. Thank you. You see that? Once you're breathing, you have it all, and that's a fact. Fully enjoy. Why di lady stuck pon di something and nah come off? It's freeze.